Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче премьера. Куракансем Владислав Николаев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Чухӑм Ванькка авланать» спектакльпе паллашӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пахаларӗ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ куракансене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе час-часах савӑнтарать. Хальхинче «Чухӑм Ванькка авланать» премьерӑна пуҫтарӗ. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине, ҫӗр ҫывӑрмасӑр сценари вӗреннине артистсем халӗ йӑл кулса аса илеҫҫӗ. Лайӑх сӑнар калӑплама ҫут ҫанталӑк панӑ пултарулӑх ҫителӗксӗр пулнине ӑнланса халӑх пурнӑҫне сӑнаса тӗпчесех тӑраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх артистне Сергей Иванова, сӑмахран, тӗп сӑнара Ваньккана калӑплама пӗрре те йывӑр пулман. Тӑвай тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер ял ҫыннин йывӑр шӑпине никамран лайӑх ӑнланать вӑл. Мана ӗҫлеме ку рольпа питӗ ҫӑмӑл пулчӗ темелле. Мӗншӗн тесен халь кӑштах тунсӑхласа та ҫитнӗччӗ пуль ҫакӑн пек сӑнарсем туманнине пула. А халӗ вара пире ирӗк пачӗ Наталья Алексеевна сцена ҫинче мӗн хӑтланас килет, ҫавна хӑтланӑр терӗ. Вара хӑтлантӑмӑр, питӗ хаваслӑ ӗҫлерӗмӗр. Мӗн те пулса пулчӗ пуль тетпӗр. Халь ӗнтӗ ыран премьера пулать, халӑх курӗ. Ман шутпа ҫав тери интереслӗ пулса тухрӗ. Пьесӑри ӗҫсем чӑваш ялӗнче пулса иртеҫҫӗ. Ванькка ялта амӑшӗпе пурӑнать, ниҫта та ӗҫлемест. Сусӑр мар вӑл, чӑлах та мар. Анчах вӑтӑртан иртнӗ пулин те авланма васкамасть. Ахальтен мар ӑна ялта чуххӑм тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫывӑрттарса хӑварса ман ҫумма темле катемпине хурсан хӑварӑр. Кӑмӑлна каймасан тетӗн-ха. Ӑна пӗр кашӑк пылсӑр ҫӗтсе ямалла. Их, мӗншӗн авланса ӗлкӗртӗм-ши? Памастӑпчӗ те-ха ҫакӑн пек чиперскере ҫак чуххӑма. Ял ҫыннисем, вӗсен пурнӑҫӗ, йывӑрлӑхӗ, нуши йӑлт пур спектакльте. Анчах ку пӗр енӗ ҫеҫ-ха. Унти ӗҫ-пуҫ хальхи вӑхӑтра пулса иртет. Ҫакӑ кӑсӑклӑ та. Спектакль режиссерӗ Наталья Сергеева драма театрӗнче сахал мар спектакль лартнӑ. Анчах та паянхи пурнӑҫа пур енчен те тӗрӗс сӑнлама ҫӑмӑл мар тет вӑл. Хальхи ӑрӑва унчченхипе танлаштарма йывӑррине палӑртать. Кашни ӗҫе ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тӑрӑшаканскер сценӑна хальхинче те хӑйне евӗр илемлетнӗ. Хальхи вӑхӑтра ялсенче, хамӑр чӑваш ялӗсенче питӗ нумай хусах арҫын, ҫамрӑк арҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ те ӗҫе вырнаҫмаҫҫӗ, интернетра лараҫҫӗ, телевизорпа пӑхаҫҫӗ, сывлӑшран укҫа илсе ӗҫлеме тытӑнасшӑн ӗнтӗ. Ним ӗҫлемесӗрех укҫа тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек тӗп сӑнар пирӗн. Енчен те шӑп хальхи пурнӑҫа сцена ҫине чӑн ҫапла мӗнле пулса иртет хальхи ялсенче, ҫавӑн пек кӑтартсан кӑшт хитре мар, аван мар. Пирӗн драма театрӗнче хӑш-пӗр япаласене, ну, илемсӗр, килӗшӳсӗр. Ҫавӑнпа та ҫавах кӑштах хитрелетес килет мана, паллах, ӳпкелеҫҫӗ те ҫавӑншӑн. Эс пурнӑҫа ҫавах хитрелетсе кӑтартасшӑн тесе, мӗншӗн тесен шел пулин те ялсенче питӗ нумай ӗҫеҫҫӗ, эрех ӗҫеҫҫӗ. Сцена ҫинче эрех ӗҫнипе аскӑннисене, ҫавсене ытлашшиех кӑтартас килмест. Пачах та кӑтартмасан ҫав йӑнӑша курмастпӑр та пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫав паянхи пурнӑҫ кӑштах япӑхрах енӗсем те пур кунта. Спектакльте кулӑшла самантсем те, чуна витерекеннисем те чылай. Театрта ӗҫлекен Надежда Кузьминан юрри-кӗвӗсем ӑна тата та пуянлатма, сӑнарсене тарӑнрах туйма, ӑнланма пулӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш кӗвви вӑл манӑн ӗнтӗ пуҫа кӗчӗ, шухӑшласа тупрӑм теме пек ҫуралчӗ пӗрремӗш кӗвӗ. Вӑл тема, ҫакӑ мӗн спектаклӗн теми ӗнтӗ вӑл юрату лирика теми. Эп хӑш-пӗр юрӑсене, сӑвӑсене пӗр ҫул-ҫул, ҫур ҫул шутласа пурӑнатӑп. Пьесине вара вуласа тухсан тепӗр чухне улӑштаратӑр-и е ҫавӑн пекех яланах хӑваратӑр? Кунта ӗнтӗ эпӗ мӗнле калас та режиссерсӑр ӗнтӗ ним те тӑваймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн ку ман кун пек кӑткӑслӑ ӗҫ вӑл пӗрремӗш ӗҫ. Анфис аппа тӗп сӑнар амӑшӗ мӑнуксем ҫинчен ӗмӗтленет. Кӳршӗ Кури тетен вара хӑйӗн шухӑшӗ. Спектакль мӗнпе вӗҫленет? Хальхи ҫамрӑксем унчченхисенчен мӗнпе расна? Ӑҫта иксӗлнӗ чун ӑшши? Ыйту хуравне ыран Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче тупма май пур. Спектакль 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.